Единая Россия партин хастарӗсем Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗпе Владимир Ивановпа тӗл пулчӗҫ. Ҫакӑн йышши курнӑҫусем малашне час-часах иртӗҫ. Ҫапла майпа парти членӗсем ку е вӑл тытӑм мӗнле аталаннине, хӑш ыйтусене тата татса памаллине тишкерӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗ валли бюджет кашни кун 60 миллион тенкӗ тӑкаклать. Шалу валли ҫеҫ 30 миллион ытла кирлӗ. Пӗлӳ шайӗ мӗнле пулни мӗнпур тытӑма витӗм кӳрет, ҫавӑнпа та ку патшалӑх политикинчи чи пӗлтерӗшлӗ ыйту. Республикӑри кашни виҫҫӗмӗш ҫын е вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлет, е пӗлӳ пухать. Владимир Иванов министр учительсене пӗлӳпе танах паян воспитани пани пӗлтерӗшлӗ терӗ. Улшӑнусем вара куҫ умӗнчех. Калӑпӑр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем йышлӑ пулни ҫамрӑксен ӑс-тӑнне витӗм кӳчӗ, патриотизм туйӑмне ҫирӗплетрӗ. Кӑҫал вара Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне шкулсенче технологи урокне халалласшӑн. Ку чи пӗлтерӗшлӗ предмет. Вӑл проект шухӑшлавне аталантарать, физика, математика та пур унта. Вӗрентекенсем министра хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те пама пултарчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра шкулсене вунӑ-вунпилӗк ҫул каялла пӗлӳ илнӗ, анчах хӑйсен профессийӗпе ӗҫлемен вӗрентекенсем таврӑнас шутлӑ пулни палӑрать. Анчах вӗсем ҫамрӑк специалист шутланманран нимле хушма укҫа та илеймеҫҫӗ, чи пӗчӗк шалӑва тивӗҫеҫҫӗ. Хуравне вӗрентекенсем хӑйсемех тупрӗҫ. Малтанхи вӑхӑтра вӗсене хушма ӗҫ пама пулать. Калӑпӑр, шкул музейне ертсе пыма. Олимпиада ҫӗнтерӳҫисен йышӗ ӳсни ачасен ҫеҫ мар, вӗсене пӗлӳ паракансен ҫитӗнӗвӗ те. Михаил Игнатьев кун пек хастар тата пултаруллӑ учительсене преми пама йышӑннине пурте хӑпартланса йышӑннӑ. Министр Единая Россия парти хастарӗсене хӑйсен кулленхи тивӗҫне туса пынисӗр пуҫне общество ӗҫне те хастар хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Олег Якимов.